Мен правком болып, ушул Хайдаркан сумак комбинатында иштегениме так айтканда 16 жыл болду. 16 жыл ичинде чынын айтканда профсоюзный да иштеген адам өзү элге жакын болуп, элдин көйгөйүн чечпесе, ол эл ал кишиге ошо жакын жолобойт экен. Ошон үчүн аракет кылып ушу директорлор менен жакшы мамиледе болуп, анан жумушчулар менен дагы олордун көйгөйүн чечишке аракет кылып, көп суроолорун чечишке. На юге Кыргызстана, среди высоких гор, расположен городок с красивым названием Айдаркен. Город возник в советское время на базе Хайдарканского ртутного комбината. Предприятие было создано в первый год войны, когда из далекой Украины было эвакуировано оборудование Никитовского ртутного комбината. Фронту для производства взрывчатых веществ нужна была ртуть, и комбинат тогда в полной мере справился со своими задачами. Несмотря на скромные размеры, Айдаркен имеет удивительное очарование провинциального городка. Красивые и широкие улицы, оставшиеся со времен Союза, потрясающе сохранившийся дом культуры, который полноценно функционирует, и, надо сказать, благодаря хранителю, директору ДК Азиму Аке. Убакытка чейин мына 2019 жылғы иштеп келатқан директорлордун тарыхтары. Өзүңүз 80 жылы баштаган болсоңуз, мына 86 жылы бүтүрүп открытыйны кылып, мына азыркы убакытка чейин ушундай чоң залды, чоң ДКны бүтүрүп, ушул жерде өзүңүз кызмат кылып атасыз. Мындайча айтканда, мына ушу чоң залда 600 адам жайланышат. И бардык культурный мероприятиялар, ошондо концерты, и бөлөк иштер дагы, даже шаардын байланыштуу жыйындар дагы ушул эмеде чоң залда өтөт. Эми бул кишинин эмгегин айтсак, сөз жетпейт, өтө эле көп жакшы сөздөрдү айтса болот. Муну Мадариян сарайда директор болуп иштеп атам. А так общий стаж 2019 жыл 50 жыл болуп атат. Бул киши өзү Мои одноклассники, директора школами, они у них шляпы, галстуки, но я предпочитаю быть простым. правкомдун кызматчысы болот деп, мындайча айтканда правком. Действительно мунун эмесиде бардыгы правкомдун эмесиде жүргөн кишиде, ошо правкомдор менен жакшы кызматта болуп, жакшы эмеде болуп. Все артисты, все 100% артистов Киргизии, артисты, все знают. И ни один не скажет, что Хайдаркан не Азим Ака. Хотя я не буду хвалиться, но директор номер 1
среди дворцов культуры. Они признают Хайдарканский и дворец, и руководителя, и все. Во времена Союза Хайдарканский ртутный комбинат прошел длинный и славный путь и по праву считался флагманом горно-металлургической отрасли Кыргызстана. Однако после развала СССР хозяйство металлургов постепенно пришло в упадок. Разрыв экономических связей, потеря рынков сбыта, программа ПИСАК и другие факторы отрицательно сказались на работе комбината и, соответственно, на жизни поселка. Молодежь, не видя перспективы, рванулась в столицу. Еще немного, и когда-то цветущий и успешный Айдаркен погиб бы, если бы не настоящие патриоты комбината. Они сумели не только сохранить предприятие, но и восстановить производственный процесс и добиться стабильного выпуска продукции. 100% город мы обеспечиваем на данный момент питьевой водой, электроэнергией обеспечиваем. В 15-16 годах, 17 годах было очень тяжело, можно сказать, 100% мы простаивали. Очень много работы сделали, восстановили горные выработки, откачали воды, шахтные воды, модернизировали обогатительную фабрику. Министерствам, губернатору большое спасибо. Лишь бы нас чтобы поддерживали. Есть такие люди, компании, которые умышленно хотят нас остановить. Просто единственная нам помощь, чтобы нас поддержали в этом отношении. Остальные мы вроде все мы сами сможем. Под руководством генерального директора Салиева Толубая специалисты и рабочие комбината своими силами день за днем восстанавливали предприятие. Также ХРАО, будучи градообразующим предприятием, несет существенную социальную нагрузку. Построены, реконструированы и оборудованы спортзалы, бассейны, восстановлены дороги и арычная система. Проведены озеленительные мероприятия, построено новое помещение мечети. Осуществляется очистка города, освещение и уборка снега. Кроме этого, комбинат обеспечивает жителей города Айдаркен электроэнергией и питьевой водой. Удалось привлечь инвесторов, причем местную кыргызскую компанию «Северсталь», которая вложила более $2 миллионов США в строительство, реконструкцию и восстановление производственных объектов, а также на социальные цели. Были приобретены и запущены глубинные и стационарные насосы, современное горно-шахтное оборудование, модернизирована обогатительная фабрика и построен новый металлургический завод. В результате налажены и возобновлены добыча и переработка комплексной руды. Для поставки покупателям уже готовы металлическая сурьма, ртуть, трехокись сурьмы. В ближайшее время планируется выпуск флюорита. При этом спрос имеется. На предприятии работают более 350 человек, которые обеспечиваются спецодеждой, обувью, спецпитанием и молоком. Стабильно получают заработную плату и соцпакет, согласно колдоговору. Комбинат имеет огромные перспективы. Богатейшие залежи комплексной руды находятся в шахте Западной, около 3 миллионов тонн руды, чего хватит на 30 лет работы предприятия. А запасы всего месторождения могут продлить работу комбината до 100 лет. Однако эти планы могут быть разрушены вследствие ратификации Кыргызстаном Конвенции Минамата, лоббируемой отдельными лицами, связанными с проектом Глобального экологического фонда снижение глобальных и местных экологических рисков, возникающих в связи с добычей первичной ртути в поселке Айдаркен Кыргызской республики. Стоимость проекта около $4 миллионов США, которые освоили различные эксперты, специалисты, представители профильных государственных органов. И как бы красиво ни звучало название проекта, конечная его цель – закрытие комбината. Все мы понимаем, что будущее за этим жидким металлом. Недаром ртуть называют металл-загадка, то есть сфера его применения еще не изучена полностью. Шахта Западная. Здесь это самый
раньше было пройдено откачано выработка, задействовано было. И дальнейшее есть остатки, это самое рудное тело. Вот они сейчас будет это самое, это руда будет откатывать. Здесь в эту правую сторону находится камера 325, богатой рудой, сурма и это самое флюорит. Biz hazır şahsı zabıtının birinci garzantında işlep жатабыз. 325 kameradan ruda alacağız. Mana sizler görüp жатқан бұл кверштаг 20-57 деп аталат. А бұл üstünde 325 kamera var. Ошондон түшкөн руданы Кытайский зам деген погрузочный машина деп айтылат экен. Ошону менен руданы жүктөп бул жакта Ruda var 326 деген. Ошол жерден жөнөтүп, андан нары жердин бетине чыгарабыз. Сейчас спускаемся на второй горизонт, 1574 метр, да? Ушул комбинатта 1992 жылы келгенмин. Мен өзүм Горный институт бүткөнмүн. Келгенде мастерликте жай болгон эмес, ошондо мен сразу эле проходчик болуп иштегем. 3-4 жыл проходчик болуп иштедим. Мына азыр өзүңүздөр көрүп тургандай проходканын ишти өтө эле мындай эркектердин иши. Бул жерде биздин ушул эле рудникте, башка рудник эмес, ушул эле рудникте 3,5 миллион тонна руда жатат. Комплексный руда. Ошонго байланыштуу азыр биз сурма, сыма, флюорит чыгарып атабыз. Эгер биз ушунчалык баарын чыгарып турсак, биз келечекте могу только Хайдаркан эмес, биз бүт Кыргызстан боюнча экономикасын көтөрүп, байлыктарын берсек, бул базар эмес. Адамдар сүйлөп атат, бул Кыргызстан базар, торговый точка болгондой, жок андай эмес. Бул өзүңүздөр көргөндөй чындыгы эмгекчилердин шахтасы болуп эсептелет да. Бул жерден биз өзүңүздөр көрдүңүздөр, сууларды кечип көрдүңүздөр, сууларды насостор көрдүңүздөр. Биз сууларды чыгарган себеби бизге да пайда, мына элге да пайда. Биз мына суу чыккан сууду элдер бекер ичет. Иштер жүрүштү. Биз ошо биздин өзүбүз Толбаш Алиевичке чоң рахмат айтабыз. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, кандай деген иштер болуп атат, ошолордун баарына жардам берип, өтө жакшы рахмат ошолорго, өзүнүн директоруна, инвесторлорго да. Flotasiyada fabrikaga kirish deganman 10 yil bo'ldi. 2007-yildan beri kirib, flotasiyada flotator bo'lib ishlayotam. Kesibim o'zimga birinchidan jag'at, siljib jo'nadi. Bundan buyog'idan yaxshi bo'lardi. Xudodan umid, barliq narsa Profsoyuzdan aytsam, Profsoyuzdan ispisovka olacağım. Xudoga shukr, bundagi qaralab formamiz var, o'tuguz, perchatkaga deyrak, nima qilib Opsnoyuz var, bunda bir yılda cazında kolga, jetoguzga, kurottorga jo'natadi. Menin 2 balam var. Buga çeyin fabrika işlegen emes. Men Rossiyaga ketken bolчумун, 1 yıl aldım. Barıp 1 yıl işlep, karasam fabrika işe kiriptir. Anan kelip özümün kesibim boyunca işlep jatamын. Ошол мен өзүмдүн ишим мага жагат. Мен өзүмдүн ишим менен сыймыктанам. Ошондой шарттарды түзүп берип жатат. Профсоюздан бөлүнүп жатат бизге. 25 yıldan beri şol kombinatта elektroslesar болуп иштеймин. Мени өзүмдү ишим, шо профессиям өзүмгө жагат. Кудайга шүкүр, мана представитель Северстал келип калып, мына шу фабриканы электрооборудованиесini бесini алмаштырып, жаңгылап, шол Кыргызстанга өзүбүздү салмагыбызды кошуп, шол Кыргызстаныбызды гүлдөсүн деп шол иштеп жатабыз. Шол профсоюз линиясынан курортторго, Исикулго, Жалал-Абад, бар жер каякта шол курорттор болсо барып дам алып келип атабыз.
Құдайға шүкір, ашу Северстал компаниясы келгенден бері азыр өзімізді, айлығымызды, салмағымызды вағыда алып жатабыз. Көп болып машинда фабрикалар құрылып кетсе, Хайдаркенімізді балдарияп қиналбай іштесін деп салмағымызды қошып іштеп жатабыз. Наверное, сейчас не модно говорить о патриотизме, и мы не изменим общее положение дел в стране. Но нельзя не отметить, что благодаря таким патриотам и пахарям, как руководство и специалисты, а также рядовые работники Хайдарканского ртутного АО, промышленность Кыргызстана будет оказывать положительное влияние на рост экономики и улучшение социально-экономического положения в стране. Только вместе и только созидая, мы сможем сделать нашу жизнь лучше. Көптөгөн иштер болду. Ошондой эле заводто жаңы пештер курулду. Жаңы иш жайы курулду. Ошолор бүткөндөн кийин мына элдердин өз жагы айтканда көптөн бери албаган айлык маянасы азыр бардыгы ошо ай сайын ар бирөөнүн иштеген маянасы өзүнүн колуна тийип атат.